Бу тиэргэнтэн күн илин саҕахтан тахсара, киэһэтин мыраан кэтэҕэр саһара арылыччы көстөр. Бу алыптаах миэстэҕэ Мария Мордовская кыстыгы туоруурга бэлэмнэнэр. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн тиэргэн биэриигэ биһиги дьиэ туттарга үбү-харчыны сөпкө туһаныы уонна ийэ хапытаалын туттуу туһунан кэпсэтиэхпит. Ол туһунан биһиэхэ ыал ийэтэ Далбар Хотун Мария Мордовская кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн Мария, хайа настырыанньаҥ хайдаҕый, бүгүҥҥү күнүн хайдах аҕаланна? Настроение олох үчүгэй. Бастакыбын бэйэм дьиэбэр хонон тураммын, сүрдээх настроениелаахпын. Үчүгэйдик утуйдум, уһуктубакка. Сөп. Бу кэпсэтиибитигэр киирдэхпитинэ, бу дьиэни хаһааҥҥыттан туттан хаҕалаабыккыный? Бу дьиэни оттон хайан хаҕаланна даҕаны саҕаламмытыгар сразу хаҕалаан киирэн барбыппыт. Биригээдэ көрдьөөһүнтэн хаҕалаан бу бүгүн бэҕэһээ көһөн кэллибит ититиибитин киллэрэн. Үчүгэйдик хоннугут? Үчүгэй бөҕөтө буолла. Сабынтан бу дьиэни туттар былаан эйиэхэ хаһан киирбитэй? Дьиэни былааннаабытым үс сыл буолла. Үс сыллааҕыта учаастак ылбытым. Икки сыллааҕыта кыралаан материал атыылаһан киирэн барбытым. Уонна бу быйыл сайын хаҕалааммын уже туттаммын. Үс ый иһигэр киирдим. Түргэнник туппут эбиккитти? Аха, түргэнник. Онтон бу дьиэ уопсай иэнэ төһөнүй? 78 квадратный метрэ, аҕыста тоҕустаах дьиэ. Эһэттэн Аҕыста тоҕустаах дьиэ Иһигэр капитальнай истиэнэнэн арахсыбыт үс утуйар хостоох кыракый. Онтон уонна аныгылы муоданан кухням уонна залым студия диэбит курдук аһаҕас буолар. Холбуу тураллар. Холбуу тураллар. Сәбэнтэн бу туоҕун бырайыагын ким токуйдаабытай? Бэйэҥ токуйдаабытыҥ дуу эбэтэр кимнээххэ эрэ заказтаабытыҥ дуу? Бырайыагын олох бэйэм. Бэйэм уруһуйдаан, икки сылы быһа толкуйдаан, били пинсуйдар этэллэрин курдук барытын толкуйдааҥҥыт материализуйдаан дииллэр дьи оннук курдук бэйэм барытын толкуйдааммын туох ханна туруохтааҕын остуолум, ыскаабым, оҕолор оронноро, диваным барыта туруохтааҕын толкуйдааммын бэйэм уруһуйдаан таһаарбытым. Линейканан, харандааһынан. Киһи маннык толкуйдаатаҕына, ыра санаа оҥоһуннаҕына туолар эбит дии. Туолар эбит. Олох туолар эбит. Сүрдээн диэн итэҕэйдим. Мечтам туола. Туолла. Мария Антон, бу миэстэбит птицефабрика оройуонугар турар. Бу сири хайдах ылбыккыный уонна тоҕо чуолаан бу сиргээн кутуҥ сүрүҥ тохтообутай? Бу птицефабрикаттан биир эрэ километр ыраах. Ол ото куораттан, центртан где-то 5-6 километр курдук тэйиччи буолар. Чугас олох. Холобур, Маха диэки ыларым дуу дии санаабытым, онно эмиэ учаастактаатым, онон наар хайыннары, кыһыннары пробка, сарсыарда пробка, киэһэ пробка ол иһин ону араазы уһуох дии санаабытым. Онно эмиэ көнө баҕа үчүгэй баҕа иһирдээтим. Ол иһин толкуйдаан бараммын именно бу чугас соҕус уонна олох чэпчэкигэ үс сыллааҕыта тыласпытым. Ото бу мыраан тэллэҕэр олорор хайдах эбитий? Кырыһыбай баҕайы миэстэ дии. Олох кырыһыбай була. Икки сылы быһа манаһанаан дьиэм турдаҕына хасыарда тураммын, хасыарда тураммын бу айылҕабын көрөммүн настырыанньам көтөҕүллүө диэммин барытын толкуйдаан, хайдах туох буоларын барытын көрөн именно бу сири ылбытым. Баһаас барыта манна ньургуһун буолар, күп-күөх буолар, сүрдээх кырыһыабай, күөх от. Мария, бу туохтан мырантан уу түспэт дуо? Саас төһө кураанаҕай? Суох түспэт. Холобур, сиэттэрим уже бэһис сылларын олороллор. Төрдүс бэһис сылларын кыстаатылар. Түспэт. Бу ровно бу сыр аттытыгар күөл кыратык эргийэн турар. Ол иһин улахан сырыы суох манна. Чөкө, бэйэтэ остров курдук чөкө. Бэйэбит олоробут. Бу көрөргө курдук олбуор да пока турара иликпит улахан сырыы суох буолан наадата да суох курдук. Сылгылартан эрэ бүөлэниэххэ наада диэбит курдук. Уугун кэлэн иһэллэр. Ол диэки барыахха. Бурус манна төһөлбөх бардай? Эн Бурус бурус сүрбэҕэс куб курдук барда. Ити иһинээҕи хосторун барытын ааҕан туран сүрбэҕэс куб курдук онтон тугун хаптаһаммын этэр кыам суох тоойдоргун эмиэ билэппитин курдук икки сыллааҕыта атыласпытым аҥаарын аҥаарын муостабар сороковканы буһайын тутааччылар биригээдэлэр ылбыттара. Эн бу тутуу хаамыытын барытын хагаланыаҕыттан, бу акылаат түһүөҕүттэн, бу барыта бүтүөр дылы кэтээн көрө сылдьыбыккын дии. Барытын манаан, ону бу акылаатын хайдах гынныгытый? Бу акылаатыттан көрөргө курдук хаамыралар саталлар. Хаамыралар хаамыралар сиригэр ити таас куппуппут. Сорох дьоннор бетон куталлар эбит. Ону мин таас куппутум тоҕо этэргин кэнники үс-түөрт сылынан үчүгэйдик усадкалаабытын иһин кэнниттэн бетон куттараары. Бу отон туох буолла экономиялаан хаччы экономиялаан бюджетный диэн. Аха уонна кэнники ыксаабакка эрэ кутуохпут. Барыта хас көлүөһэ барый? Барыта 17 дуу 18 ту көлүөһэ бар. Манна. Тулата барыта. Тулата барыта. Аха бу маны хаамараны да көдьүүр эрэйдээх эбит. Улаханнык биэрбэттэр эбит. Бу сүрдээх сыаналанар эбит хаамыра. Маннык щебенка төһөлбөх бардай? Щебенка буоллаҕына так хас түт түт купту. Кыра кыра грузовик. Барбыта. Онтон бу акылаатын хараннан кырааскалаппыккыт. Сытыйбатын диэн да? Аха, ити битум. Ол диэки барыаххайыҥ. Ону дьиэ буоллаҕына бу манан эрэ бүтэн хаалбата эссе эбии манан туох суунар хир тутар былааннааххын да? Аха. Проект быһынан дьигинэн иккис этээстээхтээх этим мансарднай. Онтон иһин биир оҕолор улаатан иһин биир барыахтара диэммин онтукабын уларыттым. Ол иһин ваннам туалетым баппакка кыратык бу пристрой оҥорор буоллум. Маны кэлэн күтүөтүм бу пристрой оҥорор оҥорон таһаарыахтаах ванна туалет уонна манна аттыгар гараж туруохтаах котельнайдаах. Ханан турар буоларый? Хайа миэстэнэн? Гараж гараж буоллаҕына бу олох боруотаҕа аан кытыытыгар турар буолар. Аха. Дьиэттэн 2 метрэ тэйиччи курдук гыныаҕым, теплотрасса тардыаҕым, тоҕо диэтэргин техника безопасности көрүөхпүн баҕарабын. Гараж дьиэҕэ хаста турарын улаханнык көбүлээбэппин. Ол иһин теплотрасса тардыам лучше. Бу электричествота эҥин барыта онно көһүөхтээх диэбитиҥ дии гаражка. Туох баар инженерная электричествота, это уотунан ититэрим барыта счетчигым, емкоһым, водонасос улахан баатык тыһыр водонасос баар дии чааһына дьиэлэргэ киһини түүн да туппат. Ол иһин барыта онно тахсыахтаах гаражка теплотрассанан барыта киириэҕэ. 2 метрэлээх теплотрассаны үчүгэйдик изоляциялаатаххына халааһын тутуоҕа. Мария бу маннык дьиэни аҕыс да тоҕустаах дьиэни туттарга төһө үп барар эбитий? Инженерная уох, инженерная уох диэн ол отоплениета, уота, бу краската таһан краската эҥин суох 1 200 000 курдук буолар. Ити материалларын плюс 400-тэн 500-кэ курдук бригада үлэтэ. Деп, аһаҕын таһардахха ин амади наһааһыналаах буолбатах. Син ама аха, холобурум бу бу түннүктэрбин оһоро хаптаһынарбын бу металлочерепицабын, профлиспын игин икки хылааты ылбыт буоламмын оттоһин экономиялаабы курдук буоллаҕым ди. Онно иһин биир бэйэтэ икки үсчэгэ курдук бар этэ. Дьиэ туттарга оччоҕуна барытын кыра-кыра эрдэттэн ыла сылдьар наада да? Оттон эрдэттэн былаанныыр буоллахан ылар ордук эбит. Аһана холобур абыранна. Холобур билин бу үс сыллааҕыта хакаастаабыт түннүктэрин билигин улаханалаах булахтаахтар. Оччолорго бас дьиэ үс төгүл ыарахан ханалаах этэ. Билигин өссө сыаната балачча буолбут буолуохтаах. Быйыл пандемиянан сибээстээн өссө тутуу бум диэн буоллабытта дии бары тутталлар. Анырык тутталлар, бригада барыта былдьаһа, күчүөй бригадалар олохуохтар. Ол иһин оннук. Материал да хуоха бит хаптаһаннар иин бүтэн хаалаллар. Бүтэн хаалаллар эбит. Мария, бу дьиэн туттарга өссөөн оҕо хапытаалын туһаммыккын ол туһунан көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ бу оҕо хапытаалын киһи хайдах сөпкө туһаныан сөбүй дьиэ туттарга? Оҕо хапытаалын 460 тыһыынчаны тутуннум. Олох тыыппакка ытырбытым. Пенсионный фондга баран заявка уһуруйбутум, остаток справка биэрэллэр. Ол онтон бригада булаҕын, бригадаҕын кытта кэпсэтэҕин, договор түһэрсэҕин, договор бригадан барыта ааҕар. Материал материалын бэйэм батах буллаам дии бу ол барыта материнскай капиталынан ыллаттараарыбын. Ол материнский капитал диэн борсуйдуга халлаантан түспэ хаччы буллаа дии. Аха, ол иһин барыта материнский капитал хаччыта материалга барда диир курдук. Ону договор баттаһаҕын, докумуоннаргын хомуйан баран сирин иин докумуоннарын тутарга иҥин көҥүл сирин иин докумуоннарын кытта бартын пенсионный фоҥҥа дьэн биэрдэххинэ чэ ый иин курдугунан түһэр эбит счетка. Биригээдэлэр счеттарыгар түһэр. Онтон биригээдэлэрин уже үлэлииллэр. Эбэнтэ бу оҕо хапытаалын туһаммыт буоллаххына, оҕоҥ бу дьиэҕэ эмиэ киирэр буолла доля быһыытынан да хайдах то? Оттон бу оформляйдыы барыаҕым, уота киирдэ, бэйэм көһөн киирдим, бу ыйга дьону билиэҕим. А так икки оҕом, конечно, бааллар буллаҕа дьэ. А так кыра оҕо үһүс оҕобор материнскай капитал биэрбиттэрэ, онтука туһанным кыра уолбар. Онтон бу дьиэҥ таһын маннык бэйэтин өҥүнэн маһынан хааллараҕын дуу эбэтэр краскалыыр былааннааххын дуу? Обязательно краскалыыбын. Бу маһы хараардыбат ардахтан сииктэн харыстыыр диэн краскалар бааллар. Һырдык ваниль диэн дьүһүннээх красканан хотоору гынабын. Бу наличниктарым иҥин темное дерево буолуохтара, түннүктэрим рамаларын курдук наличниктарым. Аха, ол иһин истиэнэбин сырдык үчүгэй баҕайытык көстөр эбит. Подругабын кытта ити саҥа тутуллубут дьиэлэргэ кэрийэн баран көрбүппүт, ханнык дьүһүнэн краскалыыбыт диэн. Онно ваниль диэн хып-хырдык дьүһүнэн краскалаары сылдьабын, хотоору сылдьабын. Бу наличниктарбын харанан темное дерево. Онтон бу металлочерепицаны кытары бу түннүк өҥнөрө Майгыннаһара буоллаҕына еще бааты көстөр бутта бэҕэтте көрөҕүттэ. Хотя этим металлочерепица шоколад диэн барыты дьүһүннэри тус. Тэҥ эбит почти харамаха кытта. Темное дерево, онно шоколад. Бу түннүк нуччалыы така панорамный диэн буолар да? Бу булаана почти панорамный диэн. Улахан панорамный бутах. Бу холобур зал онно кухня өттүм полтора на два. 2 метр уһуннаах, полтора метр үрдүктээх. Холобур стандартный түннүктэр метр двадцать на метр тридцать курдук буолар буолалар. Бу почти икки төгүл улахан стандартный түннүктэртэн. Иһигэр ол иһин намыһах батареялар тураллар 35 үрдүктээх. Отут хаамай олох кыракый 30 сантиметрдаах диэн батарея баар буолар эбит. Мин 35-тээҕи иирбитим. Киримитин көрүөхпүт. Антон бу олбуоргун хайдах өҥүнэн бүлүр былааннаххыный? Металлочерепицам эмиэ хараҥа дьүһүннээх буолуо. Бэйэм диэки ол хараҥатын эргитиэҕим уонна туруоруоҕум. Ол буору оттон ыксаабакка эрэ. Маннык түннүк һылаас буолар ини дии? Ото һылаас буолар ини. Батареята уһун киирэн киирэн көрөөрүҥ. Уһун батареяны икки уон биирдээх секцияны холбообуппут. Уоннааҕы уоннаах эбит секцияны. Сүрбэ секция холбонон турар. Намыһах уһун. Быйыл кырааскалыыгыт да? Быйыл кырааскалыыбын аха. Быйыл кырааскалыам бартын таһан. Түргэн баатах хараарар эбит. Көрдөрөн туран. Эһиил хайатахпын өссө хараарыаҕа. Быйыл кырааскалыам. Мариян, аха бу сибэкки оҕуруот эһиил олордор былааннааххын дуо? Ото сибэкки олордуоҕум, а так улаханнык оҕуруоттаммат киһибин. Мин миэ главное оҕурсу. Улаханнык помидор хебеттер уолаттарым ол иһин оҕуруоттанан иин хортуопуйданан иин хардым. Оҕурсу. Самое главное оҕурсу. Оҕурсуну күүскэ иһиллэр. Уонна киһи хынньанар диэтэ буолар буоллаҕа дьи миэстэтэ. Сэ билигин дьиэһигэр киириэххэйиҥ манна манна газ кэлэ илигэбит ол иһин бу ититиигин электрическай котел туруорбуккун ол туһунан кэпсэтиэхпит. Ону бу котелгун таларгар отоплениеҕын ититиигин тардаргар хайдах кимтэн сүбэлэттэрэҥҥин маны барытын оҥордуҥ? Бүлүүгэ күтүөтүм дьиэтигэр электрокотел туруорбута. Газтара ыраах. 5 сыллааҕыта киирбиттэрэ кинилэр дьиэлэригэр. Газтара ыраах. Вот, ол иһин буоллаҕына, кини сүбэтинэн электрокотел. Электрокотел диэн араастаах буолар эбит. Биһиэхэ холобур үс куоракка үс-түөрт төгүл үс-түөрт маарката баар. Онтон бу теплотех диэни буллум. Теплотех российскай. Бу буллаҕына 12 киловаттаах турар. 12 киловаттаах диэн 100 квадратный метрени ылытар. Гараж, гаражка, гарааһы холбоотохпуна холобур ровно 100 квадратный курдук метр буоллаҕына ровно сөп буолуо. А так 9 киловаттаах диэн баар 70 квадратный метрин ыһылытар. Үрдээх чэпчэки. Бу манан бэйэн регулировкалыыгын. Кулубур бу. 12 киловатт, 9, 6 диэн онно температураҕын бэйэн регулировкалыыгын. Көрдөххө кыра гынан баран күстээх эбит дии. Аха, бу иһигэр оттон боростуойдук эттэххэ кипятильник турар. Аха, бу кипятильник күүһүн бу регулировкалыыр. Аха, ол давление, бу онно уута баар, запасной уута уонна бу самое главное бу электронасос хачайдыыр ууну сүүрдэр, төгүрүччү сүүрдэр, оны халыйан тахсара. Бу барыта гаражка тахсыахтаах, блин, пока бу временно турар. Манна ванна, туалет аана аһыллан киирэр. Бу кухня мөттө буолар. Бу кухня, онтон ынара өтүтэ буоллаҕына зал буолар да оччоҕуна. Кыракый чөкө маннык дьиэ. Аҕыс да тоҕустаах. Онтон бу уотун тардарга төһө үп барар эбитий? Уотун тардарга материалыгар бүөһүн ити люстралара иҥин суох аҥардас тардарга эрэ дии лампаҕа дылы бүөһүнчэ тыһыынча курдук материалы бар эмиэ алаатым тоҕо бүөһүн буолуой уон хүрбэт хүрбэччэ курдук эбит хүрбэччэ курдук аһаана табаарыһым чэпчэкигэ холбоотоон биэрбитэ аһаа так хана эбит холобур ити объявлениенан эритэлээн көрбүтүм уот тардар маннык дьиэҕэ сүүрбэттэн 30 тыһыынчаҕа дылы Өҥөлөрө. Үлэлэрэ эрэ. Аҥардас үлэрэ работа. Оҥорон биэрэллэрэ. Оҥорон биэрэллэрэ. Аха, онтон бу отоплениены ититиини тардыы. Ититиини тардыы буллаҕына материала ыарахан соҕус эбит. Бүөһүн бүөһүн курдук буолбута. Объявлениены эмиэ ыйыппытым төһөҕө тардалларын 25 тыһыынчаттан 4 тыһыынчаҕа дылы эбит үлэ эрэ аҥардас бу наһаа үрдэппиттэр дии саныыбын тоҕо этэргин икки күннээх үлэ наһаа 25-тэн 4 тыһыынчаҕа дылы буолара диэн сүрэ бэрт холобур мин курдук кыра дьиэҕэ улахан дьиэҕэ баҕар буолуо ол иһин эмиэ табаарыстарбыт эмиэ чэпчэкигэ кыратык кыра харчыга диэбиттэр чөпөтүк тардан биэрбиттэрэ үлэлэрин быыһыгар киһи эрэ кэлэн икки күн эрэ үлэлээбиттэр түргэн эбит чоччоҕуна олох түргэн эбит аха аха главное барыта баар буолуон наада барыта краннара туохтара тройниктара эҥин барыта баар буолуон наада ону бу төһө элбэх кран ыларгын тройник ыларгын хайдах хуттаабыккыный тохуттаан биэрдэхтэрэ дии билэр дьоннор эппиттэрэ баччаны маннык тугу оннук маннык диэн Ону дьэ турбатын арыычча элбэх оҕолбуппун гына гаражка иһин барыта наада буолуоҕа. Ону барыта впрок. Ровно иһин биир ылбаккын, иккили үстүү штуканы лишнее ылар ордук эбит. Материалга. Төттөрү таары ону көрдөөн хүрбэт барбат кэлбэт курдук. Онто бу батареятыгар ханнык фирма киэнэ ордук дии санаатыҥ? Дигинэн наһаа үчүгэй дизайнерскай батареялар бааллар эбит. Рояль диэн итальянскай фирмалар иһэр. Кинилэр буоллаҕына серебристый уонна олох темный свет үчүгэй баҕайы бааллар этэ. Оннук гынан баран икки төгүл хынаты ыарахан гынан баран эстетически көрөргө наһаа үчүгэй буолла дии. Маны грамманы кытта дьүөрэлэһэ үчүгэй баҕайыта гынан баран узкай Хинньигэс оннук батареялар суохтар, үрдүктэр эрэ бааллар. Хаамай хинньигэһэ төрдүн эрэ сантиметрдаах. Бу холобур 35-тээх сантиметрдааҕы мин илбитим, мантан өссө кылгас 30 сантиметрдаах диэн баар. Аха. Бу биһиэнэ боростуой российскай. Аха, бу икки секция холобур холбонон турар. Бу биир секция примерно 4000 курдук буолар. Аха. 4000. Бу хас квадраты хылтар диэни намыһахчы? Намыһах аха. Намыһах ол иһин буллаҕына туох диэн көрү ааҕыллар. Түннүк аайы биир биир батарея туруохтаах диэн. Нам баран мен холобур хорох истиэнэм уһун баҕайылар ол иһин онно истиэнэҕэ эмиэ хантастыын батарея тураттарбыт. Потому что төһөнөн элбэх батарея оччонон сылаас, оччонон элбэх аҕайах энергияны туһанаҕын диэн өйдөөх киһи эппитэ, ол иһин батареяҕар экономиялаама диэбитэ. Лучше пусть чуть элбэх буоллун, диэн бына халаас буолуо диэбит. Бу биһиги көрөөччүлэрбит ыйыталлар, бу маннык электрокотел туруорарга көҥүл наада дуо дииллэр. Электрокотелга көҥүл наадата суох. Аха, электрик, үчүгэй электрик эрэ кэлэн туруоруон наада. Манна котел наада тоһу. Э, көҥүл наада тоһу. Ото билбэппин мин туруордум. Просто счетчигынан туспа счетчигынан баран төлүөҕүм. День и ночь холбу счетчик улартыаҕым, билин пока просто счетчиктары день и ночь счетчик аҕыстан үөһээ тыһынча эбит. Ону сотору ыламмын улардыахтаахпын оччоҕуна холобур 11-тэн хасырдаттаҕар иһин экономия буолуоҕа. Бу үс фазалаахха турар. Именно үс фаза от баар буолуохтаах. Ону эһиги диэки тарифа төһөнү холобур биир? Стандартный. То билбэппин пока тугу да төлүүлүкпүн аҕа холбообуппут бу үс күн аҕа буолла. Аха, ол иһин пока то биллибэт ол. А так соседтарым бастаан көһөн кэлээт туруоран баран хаамай тымныыга үс ыйга үһүрбэ тыһыынча курдугу төлөөбүттэр этэ уокка. Ол аата хэттэлии тыһыынча курдук буолар тымныйдарга. Биир ыйга. Биир ыйга. Элбэх эбитти. Гааһы кытары тэҥнээн көрдөххө. Онтон ити өттүтүгэр зал буолуохтаах. Аха, бу зал буолуохтаах. Инне улахан истиэнэҕэ телевизор ыйыаҕым. Истиэнэҕэ телевизор ыйыам, онно манна улахан улахан да улахан дьыбаан буолар. Бүттэ уонна туохтаҕаны ууруллубат. Аха, самое главное бу туохтарын розеткаларгын үчүгэйдик көрүөххүн наада эбит. Элбэх розетка ханан турарын холобур подругам курдук елка турар сирбэр эмиэ розетка диэбит курдук. Биир подруга Маша түннүгүн аттыгар кытта розетка оҥотторбута штораҕа били хаҥа дьылга гирлянда ыйыр курдук. Ол иһин бартын толкуйдаан элбэх розетканы тураттар хатаатым. Удлинитель соспот гына. Аха, Мария, аха, онтон бу муостаҕар ламинат гыммыт эбиккин дьэ, ону бу мас дьиэҕэ хайдах ламинат барсарый? Мас дьиэҕэ буоллаҕына ламинат размера араас-араас буолар, уонна кылааһынан өссө арахсар эбит. 31 класстан 34 класска дылы диэн баар эбит. 31 класс боростуой хоҕус диэн эттилэр. Уну уу түстэҕинэ эҥин бөскөйөн иһэн хаалар. Мен холобур бу 33 класстаах атылаһаммын бу тураран хаҕалаан эрэбин. Аама үчүгэй 34 класстаах диэн. Бу холобур ити уу киллэрэллэригэр кырдык уу түспүтүгэр олох үчүгэй баҕайытык тулуйан сыппыта. Сытар эбит. Инчэйбэтэҕэ. Аха, кырдык уу түспүтүгэр. Инчэйдэҕинэ даҕаны туох да буолбат эбит. Ол иһин улаханнык сыанатыгар разницата суох. Ол иһин лучше 33-34 класстаах ламината тылаһан хайаан уурунун үчүгэй. Сыаната холобур бу 36 квадратнай метргэ мин ламинатым 30 тыһыынча курдук буолла. Сен онтон бу дьиэ хамсаатаҕына холобур ламинат маннык үллэн тахсыһыаҕа да мас чиэһин биир хамсыыр дьиэ хаһан эмит. Оттогул иһин буллаҕына ДВП уурдум фанера дьигинэн уураарыгынан баран мостон көнө буоллаҕына фанераҕа наһаа рускотурма ДВП да уур диэннэр ДВП уурдум ол бүтүөр подложка уонна бу ламинаты хамсыырыгар оннук туох да улахан бөскөйбөтүн диэн кытыытыгар буоллаҕына хааллараллар эбит сантиметртан чуть кыра хэттэ аҕас миллиметр кытыытыгар хаалларыахха наада онно маннык бу ограничивайдаан ууран кэбиһэҕин эптэ биир өттүттэн барыттан оччоҕуна бөскөйөр түгэнигэр кинилэр холобур кэҥиир түгэнигэр онно миэстэлээх хаалар ону ламинат сааллыбат да хайаабат тоҕо кини ууруллар эрэ олор тоһоҕолуурун этэ олор иһин эритээх оҕус буолуо дии Хаайарга төһө уустугу тэлгэтэргэ тэлгэтэргэ улахан уустуга уох гынан баран икки буолуохха наада эбит икки оҕотох киһи харайдаах оҕус тутарга хайыырга күлүс курдук лего курдук үчүгэй баатык киирэн иһэр ону главное миллиметрин даҕаны кыратык сыаһа ууран кэбистэххинэ кэнники онтукан биллэн тахсар эбит ол иһин олох внимательно ыксаабакка спокойно олорон ууруохха наада икки буолуохха наада оҕотох киһиэхэ ыарахан ол өттүттэн бэйэҥ хаҕалаан эрэҕин дьиэ үтэлгитэҥҥин аа ити бэйэм аргыйаҕа хаҕалаан эрэбит Онто бу аннытыгар хара муостатыгар тугу кыммыккытый? Хара муостатыгар тутааччыларым туох полистирол ылбыттара. Мин дигинэн эковатаны куттараары гыммытым. Эковата диэн били типа пена курдук гынан баран материала чучатын ыстардахха бөскөйөн тахсар. Бөскөйөн тахсан баран били туох баар хайаҕаһа барын бөлүүр диэн хэп. Гынан баран кини ол эковата буоллаҕына быһаҥа олох оҥоһук эбит биэс иҥин алтыһынан хайдах кини буолара биллибэт. Баҕар буоллаҕына ити эмиэ вата курдук эмиэ баҕар бытырыйан пресстанан хаалан иһинэбит, ол иһин лучше пока уурма диэбиттэр. Пока уже билигин туох ол иһин ити пенопласт уурбут. Крест-накрест уран баран быстарын хайаабыппыт ленунан маннык ханапаахынан ленточнайынан барын ханапаахалаан кэбиспиппит. Бу ленточнай диэн үчүгэй баҕайы эбит ханапаахыга. Холобур, тутааччыларым буруус ууралларыгар сразу ленточная уура-уура мастарын уурталаан испиттэрэ. Онтон билигин ханапаахаларбытыгар онтукабытын престы-престы таһынан өссө ленточнайынан уган биэрбиппит. Быыла иҥэн суох, үчүгэй баҕайытык маннык сылдьар, маннык тардыста. Олох холобур иһинньигэскэ маннык тардан биэрэҕин, иһинньигэс хайаҕаска, суон хайаҕаска оннук жугаҕын. Үчүгэй баҕайы. Быыла иҥэн суох. Оччоҕуна бу мас быыһыгар угарбытыгар маннык бүк тута-тута холобур ханнык уган Аха, холобур мен маннык кытыытыгар маннык кытыытынан анньабын. Уонна үчүгэйдик киллэрэн бараммын мантыкатын эмиэ пресстаан кэбиһэбин. Маннык курдук буолар булаайы. Үчүгэй баҕайыбыт. Сыанатын, конечно, ыһаналаах. Биир мөһөччүгэ так балтараа тыһыынча түдү балтараа тыһыынча онно мөһөччү киһигэр уонча маннык штука сылдьар. Ото бу аҕыста тоҕустоох дьиэҕэ төһө элбэх мөһөччүк бардай? Ото уолаттарга бригадалар бэйэлэрэ сметаларынан төһө барбытын үчүгэйдик билбэппин. Мин бэйэм холобур Таһтас өттүн чисто барытын ханапаахалаан бүппүт икки мөһөччү курдук барда дуу. Икки аҥаар мөһөччү курдук барда. Аха. Икки аҥаар мөһөччү курдук. Вот. Билигин аныгылыы маннык молотоктар бааллар эбит, строительнай рынокка иккилии мөһөхтөөх. Аха уонна били шпатель Синньигэс шпателинэн бурус били кыраҕас буллаҕа дии. Синньигэс шпатели тура-тура. Э бу Бу ханапаахалыыр молоток. Бэйэҥ орбут Ауох дии буолуох атыылаһаллар. Туттарга Туттарга наһаа үчүгэй. Бу чэпчэки дии бу ыйааһына чэпчэки баҕайы. Ол иһин илии улаханнык ынньаммат. Мен холобур манна подругаларым, однокурсницаларым, балтыларым кэлэн кыра-кыралаан бары почти диэбит курдук хайыны быһа көмөлөһөн бардылар ол иһин астыннылар аҕа шпателинэн уонна специальный маннык муотуугунан уонна тем более лентанан олох үчүгэй эбит Сөп. Мария, эйиэхэ эн дьиэ кэргэҥҥэр бары үчүгэйи баҕарабыт, кыстыгы сылаастык туораҥ, барыта этэҥҥэ буоллун, дьиэҕит кылаабынайа сылаас буоллун. Эһиги дьиэҕитигэр дьол уонна ситиһии эрэ уйаланнын. Бары үчүгэйи баҕарабыт. Аһаа көрсүөххэ диэри. Аһаа күндү көрөөччүлэр, онон тиэргэн биэрии аһаҕас эфирга бэйэтин үлэтин түмүктүүр. Сарсын сарсыарда көрсүөххэ диэри.